أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ha handani kabla ya ulagua lazimu ridjiprésenter. Wami hiriwa Munibu Abdurrahman, mwanashioni ala wa Bushini, Université ya Majenga. Leo ridja pvanu ha izi hazi ikao amba parc na i développement za midji, ziritsongesa leo ridja pvanu ridje ringalie umenyefu ulio Mpaharoni. Ha handani, pvanu ngeridi harimwa umri watru pvahanu i source ya imadji yatru yalawa. Madji yatru yalawa nde pvanu, harimwa lidzitso la madji linu mulionao pvanu, na maili tsa yale hule yafa. Mana limodja ngelishuka wa pvasa swafu mwa hindru mtiti, limodja lizimiha hati, amba kalisi shuka. Rahingalia udjudju mwa i matso ya madji yatru yanu yalawa, pvulimwa pia harimwa 15 mètres wapvo pvu déjà pvulimwa. Be apva, mwa pvanu pvushuku shida amba, pvibe na ikari heyo udjudju nde mdjo ona ha uzuri. Djo ndara moneseni namna heli madji yapangishiha. Wapvo umro unu pvanu, pvanu nde handani mwa umro, wapvinga imadji ya ushuka Ndrondroni. Wapvo ngerimiao. Iwa. Mwananyasi Munibu, baanda ridjipara harimwa i cascade inu, mana ndi yatsongesa hata leo Ndrondroni waparao madji. Nde amkinishiho amba kapvusi problème baina ya izi quartier zabaki harimwa i madji yanu? Ngopvo taabu, mana handani wandru wakonwa madji kayakubalwa, apvasa madji ngiyabalwao, wanadamu waengedze ha Mpaharoni, ngwamenyao Mpaharo, itsongesa amba matso ya madji yale yaka hule yakoshuka, apvasa tsayo kayasishuka. Pvapvo, kapvusi wandru kamba wa garder o i forêt inu amba isimenywe? Ni association ya mdji amba wa garder o i forêt inu isimenywe? Ngopvo, ngopvo, mari wasi kamwe radja pvanu. Ngopvo association. Be association kayina ushinda yende, na ika kapvusi zijuhudi za i wandru wa midji. Surtout mari nde hatru hunu, wandru wa Ndrondroni lazimu wakubali amba inu tanafu yatru ngeri hafadhiu. Halafu i wandru wa Mwali tsena waelewa amba miro yanu ngiya jouer rôle très important harimwa uhayati watru na uhayati wa izi nyama zilio mironi na zilio udjudju. Après, la plupart ya i génération yanyu, i mpango unu, oka hubaleni manufaa amba na lashwari ke wengi ritse rihifadhi ulanga unu wa imadji, mana ngerudjua amba madji inu muhimu mbeli zatru. Woka ushindi ufanya amba, kwani kamsulu para mpango amba kula troisième journée mwadja mwatunda mwazia izi problème zinu? Wandru kawashinda upara nguvu halisi, mana ngomdjua amba ngopvo i wanazioni, amfiri ya uheya na ushuka, wala kapvusi budget, nge itsongesao amba nge watu wao zi nguvu. Be amfikiri mauri mida yanu wandru wakabili pvanu, ndrongo nge changer, ngerimiao Mungu kamwe apvendza amba zike za hairi, wandru washindi warengeledze zindrongo tazende ha uzuri. Donc, ngomona namna i madji yanu yashukao. Madji yanu, yanu yadja djedje. Ya hatru hunu, ngopvo cuvette ilio udjuho, lihirwao réservoir phréatique, iyo nappe. Harimwa ishizungu wandru rongoa nappe phréatique. Lo mauri hatru hunu, wahenda sura heya udjuho nde mdjonda mwalone swafi, lo cuvette. Ikao amba hunu ngopvo mlima, lishukuna milima mapvande pia, halafu madji ngiyangiyao, yazia, yadja, yalawa montsi ya filtreha, ngiyadungao ndzia. Harimwa isoli, ngopvo ndzia ikao amba, ngopvo mapvare ikao amba madji yaipvira. Pvapvo mapvare yayo, yalawa hota tsi yanu yafushia nde pvanu. Donc, udjudju mwa i réservoir yatru, pvo déjà pvulimwa pia. Baanda pvwalimwa, pvutsongesa amba i lac ihaya. Wakati lac yahaya, hunu madji tsa yanu heli yakoshika na nguvu, tsa yanu yavunguha. Pvapvo lazimu rihime ha uharaka uzunguha ndzia, ikao amba namna djedje ridjofanya, hata imiri yasikutule harimwa izoni ya likuveti, ile madji yaengedzehe, mana na heka imiri kayasikutula, imadji yatsoka pvapvo, pvapvo hunu yalawao hunu pvutsoka na nguvu. Mana wakati djuwa liremao, Djuwa ngelivura wadjao imadji. Vavo huno kayana udongo shuka. Bena ikali djuwa kalisirema, miri ya balilia. Vavo imadji yatsudja yengedzehe huno. Vavo imiro yatru yatsukana nguvu. Haina mna ramonesani hule lidziso la madji la hule amba madji mrohe ludongo ka pvoka wana matso matso wa madji ndo wadongo ndata watsanganiha, pvozo wandru wapara madji malibwavu. Rahidja mpaharoni hatru, ngero nao amba imatso ya madji yaka huno yakoshuka, déjà ngomonao namna i débit ya umrohe li ulio, li inférieur namna heli ya ilio, amba uno pvanu lika dzitso libwavu la madji laka, pvuka dzitso la madji pvanu likoshuka na madji mengi. Apvasa ngomonao amba pvuhaya swafi. Mwahengalia bavuni, djuwa de tsilo lingiyao. Mira tsengwa tsengwa. Vavo wandru wake hauharaka wandru wazuhendzia za ufanya be. Mraha kausi mwangu. Lazimu ridjihafadhwi. Mdru asona amba ngeno madji mazuri, arongoa amba yale kayana ukoma, be déjà huno, imatso mengi ya madji, yako mu manne de yabaki. Harimwa manane, yaka huno manne de yabaki. Vavo wandru wahime watahadhari. Ule kasina muru djo fatuna mna ile. Ngana tina mna wapaka daka. Malgré. Kayangi ando. Ngopvuna umenyefu swafi.